Bien. Donc, la dernière partie, on suppose qu'il existe alpha bêta appartenant à moins 0, c'est-à-dire deux scalaires non nuls, tels que f rond g moins g rond f égale alpha f plus bêta g. Première question, montrer que alpha fois f plus bêta fois g rond g moins g rond alpha f plus bêta g égale alpha fois alpha f plus bêta g. Tout simplement, question facile, mais c'est ça. Donc, 3 3A. Montre bien sûr ça. Donc, on a alpha f plus bêta g rond g moins g rond alpha f plus bêta g égale. Donc, tout simplement, on va développer ici. Alpha fois f rond g plus bêta fois g rond g, c'est-à-dire g au carré. Moins g, bien sûr, rond alpha, et bien sûr alpha scalaire, donc on va le et bien sûr g rond f. Et moins, bien sûr, bêta scalaire, donc on va moins bêta g au carré. Ok? Bien sûr, g rond g, là, il y a g au carré. Donc on simplifie ça avec ça. Donc je prends bien sûr alpha. Donc on factorise par alpha, f rond g moins g rond f. Et bien sûr, ça, d'après bien sûr l'hypothèse de la question 3, ça égale à alpha f plus bêta g. Ça, il a dit la question bien sûr. شنو قلت لكم في الاول الاكزرسيس غتقراو بحال هكا وينو دونك وصلنا لهاد dernière question قال لك montrer que f et g ont un vecteur propre en commun. Ok. Bien, donc نتوما شنو غديروا غتجيو باغ اكزومبل هذيك ليطاب كاع اللي درنا باغ اكزومبل في هاد بروميير كيستيون ولا في هاد 2 دي في هاد الكيستيون دي غتجيو ديروا في هادي نو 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 اتونسيون شوف معايا مزيان هاد بروميير كيستيون ما عطاوش لك هكاك شوف معايا سا الفا اف بلس بيتا جي رون جي موان جي رون الفا اف بلس بيتا جي هذا هو هذا ايكال الفا فوا الفا اف بلس بيتا جي سا هو سا هو سا ما كيشبهش لكم اف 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 يعني شنو تتخيلوا يعني شنو تستنتجوا الوغ شنو غتستنتجوا بيان سيغ راه توت بيان سيغ هاد لي كيتيو بيان سيغ هادي وسا وسا وبيان سيغ سا مونطرينا بيان سيغ بسا الوغ هاداك الشيء كامل راه مفيريفي بالنسبه لهادي ولكن مفيريفي هاد لوندومورفيزم هذا اللي فيه بيان سيغ لي كيسيكري كوم كومبينيزيونير ديال اف و جي اوكي. Et bien sûr, ça aussi, bien sûr, là, on pense par exemple في هذه الحالة bien sûr هو هذا الاف دونك يعني هذه توت لي ريزلتا هادو راهم فغي بالنسبة لهذا الشيء ولكن بالنسبة لهذا ولهذا. دونك دوزيام كيستيون باقي ما فهمتونيش شوف معايا مزيان. سا كامل اون بوز باغ اكزومبل هذاك غنسميه باغ اكزومبل اش هو لوندومورفيزم الفا اف بلس بيتا جي. Alors d'après bien sûr A, يعني H rond G moins G rond H égale à alpha H. Bien connu là, très bien. Donc c'est vrai. Donc d'après la question de D, شوية عليكم هادشي ساهل. De D, on a bien sûr ولات عندنا donc on a bien sûr ولات عندنا هاد le résultat vrai. On a H et G يعني في هاد الحالة كنا كنخدمو على F دابا نوليو نخدمو على H. H et V ont un vecteur propre en commun. C'est-à-dire, il existe un vecteur, par exemple, V appartient à E moins 0, vecteur non nul, et il existe deux scalaires, par exemple, alpha, bêta, dans
K tel que H de V égale à par exemple alpha V et G de quoi? De par exemple G de V égale à par exemple bêta V. Donc ça équivaut. Donc H égale à quoi? Ça, يعني alpha fois F de V, يعني bien sûr هسي bien sûr qui compte bien sûr عادي يعني بالنسبة لاديسيون ولا سوستراكسيون اوكي يعني بحال اللي كنمشيو بيان سور هذيك الفي اوكي بليس بيتا دو جي دو في égale alpha V. Et bien sûr, ça, qu'est-ce que je fais? G de V égale à bêta V. Donc ça équivaut. هذا ما يبقى alpha bien sûr غنخليها donc نجيب bien sûr alpha non nil parce que l'hypothèse ديالنا alpha et bêta appartiennent qu'à moins 0. Donc نضرب par exemple appartiennent qu'à في الحالة اوكي يعني non nil donc bien sûr ماشي هما اللي بسمات الالفا وبيتا دونك ماشي هما الفا وبيتا دونك باغ اكزومبل غنديرو كاما حيت بيان سور خصك نديرو نفسهم اوكي دونك باغ اكزومبل نديرو لامدا et delta par exemple. Lambda et ici delta. Si bien sûr je compte lambda, c'est delta. Puis bien sûr, je me couche avec 9 bêta ou alpha. Ok. Donc tout simplement, bien sûr, implique F de V égale, donc bien sûr, G de V égale à ça. Moi, je vais le dire l'autre. يعني lambda. Donc bien sûr, moins bêta fois delta divisé par alpha. Alpha parce que non nil, يعني l'hypothèse ديال l'exercice ديالنا non nil. اوكي مي سو مثلا الفا وبيتا نيل ريزلتا فغي مي هنا في l'exercice ديالنا بوزينا بانهم non nil فوا في وي ou non. Et bien sûr G de V égale lambda V. شنو غنستنتجو؟ شوف معايا هادشي راه غادي ديفلوبيت يعني جي دو في غنعوضها بدلتا في ونجيب الجهه الاخرى غتبقى لي هنا موان بيتا دلتا ونديفيزي باغ هاد الالفا فوا في صاي يعني ما درتش والو غير هاداك الشيء اللي درتو. دونك شوف اف دو في ايكالا واحد سكالير فوا في دونك امبليك كوا ça équivaut que V est un vecteur propre commun de F et G. Bien, ça يعني هذا هو ليكزارسيس ديالنا. دونك كنا نكون توفقت باش فهمتوا هاد ليكزارسيس. حاولوا تعاودوا 2 فوا ولا 3 فوا فريمون كان طويل مي راه امبورطون اوكي يعني راه غتستافدوا منه بزاف اوكي. اي بون كوراج.